Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Te alen e kon, watra e lon, èn tapu wan lo presi a watra disi e tan sidon. Fu seti a tori disi, dan no ya so den de e wroko na den pompu drape na Drambrandesgracht. Dri nyun pompu sa poti drape, di sa sorgu taki fu namku a birti fu Academisch Atoso, Albergastraat nanga Kontren, a watra sa lon gwe moro esi te tranga alen e kon. 24 fu mei di psa de, dan a komisi fu sport fu a kabinet fu wi presidenti orga wan dei fu sport nanga a tema Healthy Habits, dati wani taki gosontu gwenti. Disi ben mus sorgu taki sma e abi sabi taki den mus libi moro gosontu, fu namku den sma di e wroko na tapu a kabinet. Presidenti Chandrikapersad Santokhi srefi poti a orga fu a dei disi a tapu tafra gi a komisi, bika a wani abi gosontu sma di e wroko a tapu en kabinet. Presidenti Chandrikapersad Santokhi abi a tranga bribi taki granlanti ondro en tiri ini den 4 yari di psa de du bun wroko. Feti a takru di Sranan ben de na ini, nanga seti en kon taki a libi kan libi wan fasi baka, ben de wan fu den prenspari tori di granlanti ben mu du. San du ini den 4 yari di didon now baka, fasi poti na ini wan buku di pristeri a tapu 25 mei na wan nyunsuman kon makandra. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a winsi un mankeri sabiman, koniman, un mankeri moni, ma toku difrenti sani seti. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.